Majo, fréier hunn d'Leit ëmmer gemengt, d'Vulle wäre stréidomm. Mee an der Tëschenzäit wësse mer awer, datt Vulle ganz intelligent sënn. An eng amerikanesch Wëssenschaftlerin, Irene Pepperberg heescht déi gutt Madame, déi hat sech e jonke Gropapagei kaf, deen huet se Alex genannt. An si huet hirem Alex ganz vill Saache bäibruecht. Dat heescht, den Alex, dee konnt siwe Faarwen ënnerscheeden, dee konnt 50 Saachen erkennen, dee konnt Formen erkennen, e konnt mat hir schwätzen, konnt souguer bis 8 zielen. Dat heescht, wann d'Irene Pepperberg dem Alex dëse Stëft gewisen huet, huet gefrot, Alex, wat fir eng Faarf ass dat do? Da sot heen, Rout. Oder wann gefrot huet, Aus wat ass deen? huet heen deen an de Schniewel geholl an da sot en, Deen heiten ass elo aus Metall. Da sot hee, Metall. Wat interessant ass beim Alex, den Alex deen hat natierlech och e Kapp, säi Kapp, dat heescht wann heen keng Loscht hat eppes ze maachen, dann huet heen näischt gemaacht. Fir iech e Beispill ze ginn, Wann d'Irene moies an säi Labo komm ass, wou den Alex d'ganz Nuecht eleng sutz, an hatt huet dem Alex net Moie gesot, da war den Alex de ganzen Dag granzeg an huet näischt gemaacht. Wann hatt awer an de Büro komm ass a sot, Alex, wéi geet et dir, bass de a Form, huet e bësse mat him geschwat, dann huet hee mat him geschafft. An e klengen Test, deen d'Irene Pepperberg mam Alex gemaach huet, dee kënnt dir dann doheem och man. Ech weisen iech hei esou e Bild, do si ganz vill Saachen drop, déi kënnt der iech dann ukucken an dann maan ech Decken ech d'Bild erëm zou an da froen ech iech, wat hutt der elo hei op deem Bild gesinn oder wéivill Saachen hutt der gesinn? An da kënnt der kucken, ob der dat gifft richteg rausfannen. En anert Beispill, datt Kueben immens intelligent sënn, gëtt et bei Kueben, déi an Neikaledonie liewen. Déi huele sech kleng Äscht, Bäissen déi op déi richteg Mooss an probéier mat deene klengen Äscht Mueden ënnert der Schuel vun de Beem rauszepicken. Dat heescht, déi maachen sech hiert Handwierksgeschier selwer an déi eenzeg Déieren, déi sech nach Handwierksgeschier maachen, dat sinn d'Schimpansen, wa mer elo mol vum Mënsch ofgesinn, deen dat och kann. Och e gutt Beispill fir d'Intelligenz vun de Kueben. An Kueben, dat wësst der bestëmmt, hunn en immens gudde Verhalt. Am Hierscht verstoppen Maarkollefen verstoppen hir Nëss op ganz ville Plazen. Déi kënne bis 3.000 Nëss am Bësch verstoppen a probéieren déi dann erëmzefannen. Mir hunn ons hei esou e Spill ausgeduecht, dat heescht ech hu lo hei puer Nëss verstoppt. Bon, dat ass natierlech relativ einfach, ech hunn hei lo just 3 verstoppt. An dat fir an e puer Minutten nach ze wëssen. Mee wann mer bedenken, e Maarkollef, dee fënnt och nach no e puer Méint seng Nëss oder seng Eechel erëm, déi e verstoppt huet, datt en am Wanter eppes ze iessen huet. An e fënnt se souguer erëm, wa Schnéi läit. Wéi en dat mécht, dat wëssen d'Wëssenschaftler haut awer nach net.